Harta memang mampu mengubah segalanya. Yang jauh akan lebih dekat. Teman akan menganggap kita sahabat. Dan sebagian orang akan menjadikan kita kerabat. Tapi jika kita tidak punya apa-apa, hidup serba kekurangan ataupun sederhana, kita seperti buih yang mengapung di tengah samudera. Tidak ada yang memperdulikannya. Bahkan keluarga sekalipun terkadang menganggap kita tidak berguna. Apalagi jika kita bertamu ke rumah keluarga kaya.